ayam ngorok itu bisa dikasih dengan bawang putih. Insya Allah dengan ngoroknya ayam bisa sembuh dalam 1 hari. Alhamdulillah dalam waktu 1 hari bisa sembuh. Cuma dikasih bawang putih aja. Insya Allah ayam bisa sembuh. Alhamdulillah kemarin ada 2 ayam yang ngorok dikasih bawang putih bisa sembuh. Cara mengatasi ayam ngorok dikasih bawang putih, guys. Alhamdulillah sekarang udah gak terlalu ngorok, jadi kasih aja bawang putih.